Ako ti oprajem takú kolbasu, že ešte z nej trojo pašu. A co? Ja nie jedzem. Keď palienka, tá jedzem. Keď nie, tá vás všetkých pobijem. Oj, Ježišku laskavý, ja ti darujem šumú ovečku i starého barana, aby ste žili až do samého rána. A vy gazda, Ježiško, nič neoferujete? Oferuje? I palienky vám ulejem. A len še ponúknice, šednice sebe.